Sampingan tampal to saluka. Makena petarang, Ci. Nyapa nya sing salon raga anu madué itu melengah. Oh, yusa 60. Ampun lah tunangan. Kamu pacaran. Yang penting gigi tunangnya kandun kuat. Kandun? Ada. Pasti suka main lato-lato. Cik, lato-lato, kandun lu. Napi warnane biru, napi coklat? Nah, benyahang, benyahang, benyahang. Ini baru, eh. Nggih, nggih, mapurwa mangkin ke kanan, ke kanan. Kanan dulu, dulu, maju, maju, maju. Di dalam kuluk lambu komen. Aduh, Bin. Luar biasa. Tepuk tangan untuk penabuh. Saking Sanggar Ngiderang Caru. Mara kuluk besujug cara ngiderang caru. Tapi sing kéngkén semangat luar biasa, Covid besuud, akhirnya payu ngigel. Pidan Covid buung mai. Tuk semua, selamat Raya Kuningan. Semeton titiang sareng sami dumadak. Ya, silakan dibagi dulu, dibagi. Anggon begadang tuh. Iya, maan minuman gedé, raga kopi pahit, nah. Lambat bé guling buat tengut lah. Tumbén dini kan buang ayaman meli bé guling, marejang sandalé di telapahé anyut. Biasané yén negak di dagangé sandalé jang beten penegang batisé gitu, jang sandalé menék batisé minjem baru taluk. Di sandal jang ijo di telapah beten. Belon di nyalian kalalé sandalé. Tapi suksma titiang jero mangku sugra sareng sami. Niki yén suba ngorang ngigel niki di gumi Tohpati mula sing ten suung. Jalan pas pul, calonarang spektakuler, kayang batis memaman di karpet. Nggih, pragina suksma Bapak. Nggih, sareng sami nggih. Makasih, Pak. Ya, sehat-sehat ya. Kencing lancar? Stop. Ini kamu uruk ngigel. Borang iraga yén di Bali kéné, bapin kudiang nyetop. Wih, sampura, Pak, iki nak. Usan tiang pun negak nepukin nak ngadeh watangan, watangan jam 12. Jero bendésa, Bol. Sampura. Nggih, Pak Jokowi, terima kasih. Oh, gitu kayaknya kalau kerauhan. Ini balik cok. Oh, ada suku besik takon ini. Ada sandalnya paling. Orang ané ngadeh watangan jam 12 jero bendésa. Jam 12 watangan ini. Hang yang sandalnya kapegat malu. Gumi watangan terbanyak. Jeg nak megarang dadi watangan nganti melodré. Nyén kal jumah jangé ngalih bangké kéweh. Engko dadi bangké, ah, mati nyanan. Yang orang gitu. Dadi watangan ngayah harus sing nyak mati nyanan. Orang dadi bangké sing nyak. Kalau mamitra hobi. Oleh itu zaman jani jumah jani bukan iki Calonarang 108 bangké. Kan diuleg-ulegan dia. Terus putus dia bangké. Ada bangké asam manis, bangké rica-rica, bangké saus tiram, mara peték ternyata 107 bangké, bin besik beli bakso. Oh, soléh gue ini. Tapi inilah bagian dari berdinamika iraga berkesenian di Bali. Yén sing mula sangkaning bakti ring linggih Ida Betara, sing mungkin iraga nyemak gayané boya-boya, nak mula ngetohang bakti ring Ida Betara. Mangga jero niki benawi lu. Lu memang iraga dini belusan itu. Luung sana sih itu. Maka niki tiga tahap nih. Wantilan, karpet, aspal. Yén ada mirip liak seni, dueg magamel ditu ngoyong. Tuh. Yén ada liak seni demen ngigel, dini ngoyong. Yén ada liak seni metrek-trekan, di jalané ngoyong. Nang magenep gumi. Gumi ini mula gumi seni, tiang makala suksma hampir setiap tahun polih ngaturang ngayah mriki itu kéto nyén ulian Betara, ulian sesuunan, iraga semua komponen hidup. Bondrés hidup, pedagang hidup, tukang parkir hidup, seni hidup, beguling hidup, kayang kelabah hidup. Nyén katanggung jawab kén sandal cang itu. Masalahnya abesik kén anyut bin abesik nu neket. Cara pasar terapung, ya kelabah bener. Tapi seken tiang ngaturang suksma niki, yén bok kéné ajak iraga ajak onya nyak berkesenian lan berkesenian secara sehat lan iraga menjalankan ajeg iraga di Bali, pang nyak tetep gumi Bali kaseguh gumi miik, gumi Bali kaseguh gumi mataksu, pang saja-saja iraga dadi manusa Bali, manusa yang bertaksu. Kalau niki nak jujur dalam zaman jani nak hati-hati niki. Iraga pelih ngomong bebedik, pelintira jeg ruwet tadi. Dibenehi ngomong nak nyatuang sing ada. Dipelih énggal dadi satua. Maka kéweh dadi jelema. Dadi jelema paling kéweh. Semengan makan. Makan yang sehat. Mani semengan bin pesuang. Oh, amat kéweh nih. Lah pipis. Man pipis, belanjang. Bin mani bin ngalih. Bin buat bin belanjang. Wah, ruwet san tuh. Senyaman jange tompel. Jelema super ruwet nih. Ruwet saja. Dadi mangku, dadi balian, dadi bondrés, kelian, pekaseh. Masyarakatnya dadi bengong nih. Ini cuma kayak ini, jelas kalau bel. Bel. Ih, dekorasinya hebat, terpal menggulung-gulung. Seni. Ih, seken nih, seni, seni. Tapi sing nyambung ajak langsir Prada, sing nyambung. Benehné bun-bunan nih sing. Mara pesu pergina nyangket bungut. Kondén, kondén, oh, wis seni. Nah, nah. Mula agak stres ya, kalau mau beli kan. Nih, seni. Kamu lah, kamu lah. Baris Cina nih. Gamelan ruwet sih, Bang. Ini gamelan stroke kan. Peselengkat gamelan cara bungut sih. Bin, benyang, Bin. Oh, benyah dah suap. Eh, bojog suap. Beli duni terus kena. Nyet, nyet, nyet. Ané pikir, nyet. Ané pikir. Ada cicang main lato-lato ada dia. Misi kotak, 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 kotak. Ané pikir sing to. Sing, kan? Ibu mangku Mama Dedek. Ngelek, ngelek, ngelek. Milu gini, kerauhan sih kene lah. Sini orang ibu mangku Mama Dedek ki. Dia ngelawar ya. Kayak becik nih kau. Cek. Di mangku sokir liwat. Munyiné sokir lah dilem. Nggih, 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 nggih. Oh. Adi kelut tuh mangku. Ada masalah lagi. Calonarang. Calonarang. Oh, ternyata nih Calonarang. Jero mangku uling di Uni Soviet. Di Uni Soviet? Mau berudal di samping. Rudal dupo yang. Nas penerang. Makala dia ci ngawak-ngawak ngomong, "Nyén sing nawang gumi Tohpati." Nyén sing nawang. Terdiri dari lima banjar. Ada banjar sing kijo-kijo. Tengah. Ada. Ada banjar. Eh, tepuk tangan, cicang dia, cicang jalan-jalan jadi. Ada banjar sing kijo-kijo, banjar tengah. Banjar tengah. Banjar apa, Bin? Ada banjar buah-buahan. Apa? Blimbing. Bin. Ada banjar alas. Wonosari. Ada banjar kemu, kemu, kemu. Apa tuh? Carang Sari. Ada banjar Patong Oyong. Apa? Togoh. Nih, Togoh, Togoh. Ada banjar Jungutan. Dija? Jumah cang. Sini cang orang jumah cang. Waduh, di mana? Belima doh. Kone. Ampun, sampun sami hadir ke banjar cange. Nggih, sampun sami. Makanya kita nih Banjar Tengah nih. Ini pemuda Banjar Tengah luar biasa. Inilah generasi luar biasa. Penabuh gandang-gandang setelan baru luar biasa. Tabuh ganti nah. Duh, canggih ada tabuh. Jejet, duit, jejet. Cara jelema stroke jam su. Ci, cara jelema stroke, cara jelema ngidang caru, Ben. Ada yang sing ya jeneng ci kan cocok meneh cang masak rejuno. Cocok gamelan ci gitu. Tadi gitu. Pas lengkat gamelan ci gigin ci. Iki sekedek, Bu. Ibu nih sombong misi mesemir, Bin. Jangan mesemir. Nih. Bo nih ke bandara tuh. Apa? Uban. Calon presiden ngelah kurenan itu. Ngene. Pak Ganjar ngelah rabi ya. Awak ini ibu nih harus ujian. Jen. Sujenan perok tuh. Sujenan. Ci bebang wade. Sujenan bebangal penginjang nih hilang lah. Hai, hai. Nah, ibu, kenapa ibu mangku nyantosang si? Tadi gitu. Kalau nunas untu. Gigit ci kadung liu. Sampun embukne jolas ijo. Sampun tiang nunas, sampun jero mangku kanti nganggen gigi palsu. Be kejadian. Dajan umah ke ada mangku gejor adane. Nganggo gigi palsu. Pas ini nunas tirta ulung gigine. Luk kena barak dengan tirta langsung ne. Aduh, krama sareng sami nunas tirta niki tirta muarna barak. Konyang nunas padang bedhe. Mirah ada lima, mirah ada lima. Marah anjine ditu gigine. Sing gitu kejadian. Enggen. Cang ada kan tuh. Enggen. Nuju mangku gejor dajan umah juga. Oh, ci nawang, ci? Ci kan nopeng. Ah? Cang disanggang ngiring mangku. Mana gitu? Ini kisah mangku kan nak sambil nyising mangku. Oh. Sambil nyising. Bener ada nemen ngemil kan, eh? Ngisi bos sangku kene. Nang di mangku di Kemulan gitu doang. Blok ulung gitu. Maro kedat mangku di barak gitu. Hau tau ora barak? Mirah delima medal. Men? Pokoknya nunas minyak dusun kang ngelinyak sini mangku. Engkén lo? Gigin bapané dija. Gitu nah gitu. Mom untuk itu. Langsung kéné, ampura jero sareng sami, nika ané pada nika bekas giginé Adésa ngutang. Mangkala ampun nggih gigi palsu nggih. Jumah cangé ada dadong-dadong gigi palsu sedang ngempu cucun itu. Mengingat. Sambil ngapaan nasi kayak ngam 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 ngam. Aduh, kacangnya katos. Mana ndak ada kacang lo, lo gigin dadongné bapak. Makanya gitu nak jani nak hidung baeng. Nak kadang raga nak usia sekedo ban ngap. Angkal jani apa awen manusia bawa-bawa umur jani. Apa ngawin? Karena pola makan meleh. Sing sebenar. Tadi sing orang ji. Apa ngawinang? Eh, pola makan melenan. Tadi bisa. Di jan zaman bidan yéh carik ada bani minum, jani nyén ada bani minum yéh carik. Sing ada yén bidan endep na dahar, jani nyén ada bani endep. Konyang nasi endong, yén bidan endep beja jén nyuk kikil, jén uyah beja kangau. Bidan nah makan kangguang di apa namanya sok asi nih. Sok asi. Yén jani harus makanan agak hangat. Hangat. Miyako jangan. Miyako, au panghangat tuh. Bukannya ada makanan lebih hangat, Ben. Apa dong? Mie kober. Bener, mie kober hangat dong. Mie gacoan. Bener, panas-panas oh. Ini panasan ada, Ben. Apa? Apa? Mijet kono. Berarti bu pengalaman dong. Adon lebih panas. Apa? Mie api. Tuh, Kakek Sugiono udah mengajang tuh. Ini Kakek Sugiono. Tuh, Kakek Sugiono nih. Itu nih biasanya gitu tuh. Apa? Nih gitu-gitu tuh. Ini kerawat. Makanya gitu. Nah, angkal orang nak pidan kenapa umurnya panjang? Karena makanan nak pidan. Pengaruh tuh. Iya, pengaruh ngap. Angkal zaman bidan yéh carik nak inem. Jadi dia nginem yéh carik. Entip, nah, anu aja angkal nak bidan dingsir-dingsir dia takuan di bidan. Taluh semua nak bani makan. Siap mati belum nyenengnya dat bani nang oreng, jadi nyeneng bani ngoreng. Kita perubahan zaman raga jani, angkal raga hidup jani haruslah berhati-hati. Jadi kan nah, pengusaha-pengusaha Bali masih cang berbakat sebenarnya di Bali ini. Tadi gitu. Makanya orang sih makan hati-hati, jadi sudah di makan hati-hati, nasi makan. Yang hati-hati makan sih papa nanti ngempetin jalan tuh aman sih tuh. Tadi gitu nih. Hati-hati ada upacara agama yang itu makan sih benyah bungut sih. Eh, berhati-hati bojog. Oh, bojognya berhati-hati. Ci, orang jang. Nah, nah. Makanya zaman bidan naman babaan nasi naik, angkala nak nini bidan dija ada bani wanian jana dua. Yang zaman jani wanian-wanian nak nini jana dua. Wanian. Yeh, panak cang ngoren sedadi yang bidan takon bang lingsir mau nanang ne medengkem ke bedek nyah atine. Begitu. Kene nanang ling diwang. Kene panak. Nanang, nanang, aku plus, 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 plus. Gitu nyah atine. Coba jadi di panak jadi di cang oyong kene kene cang. Kena cang alih perhatian. Oleh sih HP ne berjalan. Bu kolong sakit amah na bobat kene ngomong. Gitu kasar panak jadi pengawang sih. Panak cang busan aja cang muspa di Pura Dalem. Mengken. Pura Dalem di Pura Dalem. Man? Ayo ke Pura Dalem yuk, Ding. Ya Pak, gitu aja yang ke Pura Dalem. Ke dibuka Pura Dalem. Itu patung apa itu, Pak? Rangda kayak gitu. Hah? Kok matanya nyelek? Pasti lagi ada masalah di keluarga kan. Bener. Begitu. Oh gitu ya, berarti bapak banyak masalah di keluarga. Gitu. Tadi gitu. Cang saya nyelek. Enggak, enggak, sembahyang, sembahyang, enggak. Mangku ngenter jani. Oh. Ini bunga puyung. Aku pang limo gini. Ini ngidam cang. Oh. Sisi panak cang. Pak, Pak, udah ngidam, Pak. Tadi gitu, kedat, kedat, kedat gitu. Masih ngerti tuh. Eh, ngidam sembahyang. Ah, bapak lengah gitu ya. Tadi uji orang lengah. Kedat dia masih nepuk betara apa bin ngidam gitu. Nah, ni lekatnya jani nah dua-dua ya. Dua saja. Angkala jani ngulung-ngulung kewah kalau etikanya kewah. Belum apa ganjur. Nah. Watangan dari kau. Oh, mungkin. Ijo cing alih nak mati ben buah abo ke semua jadi ben hidup. Mungkin setro penuh mungkin. Kalau abo ke kremasi mau balang. Gumi Tohpati. Daso cing alih watangan. Rumah jangan 14 boleh mati. Nggih, icen, icen kalah, icen kalah. Icen, icen, icen liwat, icen liwat. Niki watangannya nak agak singgung, niki takonin ten saut. Ini nak watang, ini cuma saut di mana? Gitu. Hah? Itu yang nyerang-nyerang siapa? Jereming kepesek. Sampingan tampal saluk ke. Cepet kena petarang, Ci. Nyapanya sing salon naraga anu beduwe iki melengah gini. Sing jani walek baru boleh cang pinjam. Nyapa boleh? Gitu anu cang. Nggih, nggih, tenapi, tenapi. Nggih, terus, terus. Mari, mari. Oh, margi nak melinggih, margi orang. Ini maksudnya margiang. Nah. Iki sapa nih? Terus, terus, nggih. Sampun, sampun. Kawaten, kawaten, mangkin, nggih. Yang dombel iki, yang dombel. Nggih, nggih. Oh, nah, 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 nggih, nggih. Pak Calang nunas tulung ngalih sandal tiangé anéh, anyut. Tolong nika dia nunas nika, Bapak Babinsa dia macaket tolong. Luung di antara iring. Oh, dini ke Calonarang paling antik, nggih. Ada motor liwat dadi. Ya ben metutup. Itu hebat. Lihat. Calonarang anu dan buka tutup ada lagi. Iya. Oh, iya, Mas. Cing urip pesu. Cang sing sadar, nyén cing urip pesu. Sing ada orang. Kemudian cing pesu. Nah, kondén ini dalam suasana ini kondén. Kondén cing pesu nih. Iya, mencelat. Jeneng cing, jeneng cing mengenah. Hah? Jeneng cing mengenah di balik. Sengkén, sengkén, Mak. Minggir ijén margi kidik, tundun duitnya selamat nggih. Terus, terus. Tundun nih, red motornya. Ah, mobil, mobil nih, kok. Ya, nggih. Alon-alon, alon makta mobil, alon-alon. Ané melinggih, nunas matangi jebos. Nggih. Mangda presida lewat mobil nggih. Mobil uling joh. Joh. Mantan pemain sepak bola Prancis. Nggih. Zinedine Zidane. Nggih, nggih. Alon-alon, alon-alon, nggih. Nggih, melinggih, mangkin. Bangyang, bangyang. Hormati juga pengguna jalan, ngéten, nggih. Hormat sami, tetap. Hormat. Hormat sami, hormat. Mangda sami mamargi. Ané nonton pang mamargi. Ané nyopir, ané jagi lewat, mangda sida mamargi. Tunas ijin galah. Nyopir mamargi, orang pemotor iki, Cang. Ngaba mobil. Udah, apa mobil amat, Pak? Negak mobil. Oh, itu tegak sing gas. Nah, Ci. Dik, sekengken medeng lewat motornya. Oh, helm kan liwat siki to. Pun. Bu, mriko, Bu. Ijo, Ci, to. Adi bisa, Ci. Yang mangku mriki, yang. Boh. Nah. Boh, jani boh mana? Sing, ané pikir cang, cing, cang, cing, boh pesu. Sing, daripada. Nyén, cing, boh pesu. Buat cing, ada sing belakang. Inggih. Adi sing pesu, pesu, cang, gitu. Pesu udah, cang. Nah, ngantos né dadi watang né rauh nangkil, dak tangkil ajang Ida Betara. Bapak semua suwun ngayah. Hau. Berarti hidup, Din. Mi, Bu, iki sebelah, Bu. Enggak deh. Mau kejar, Ang? Isi lato-lato dengan. Apa lato-lato tuh? Sini mah lato-lato, Ci. Apa? Ana mau munyi kena lato, lato. Sing lato-lato, toko, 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 toko. Lato adane. Apa? Toko, toko adane. Kene kenapa orang lato? Ini lato. Gitu. Lato, lato, gitu. Apa? Lato. Ini lato, lato, gitu. Jadi udah semua, lato, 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 gitu. Sehingga Jelema stres. Sing stres. Iya. Yen terus ngono percaya ada nang cang bunuh diri no. Ah, bukan bunuh diri. Jangan sia-siakan hidupmu dengan membunuh diriku. Baliklah, hidupkanlah dirimu demi kita. Masa depannya kelanjutan begitu. Aku kena cing ngomong nih. Yang bunuh diri. Cing, lu malah nggak ada yang cing bunuh diri, nyamuk cing, kemudian cing pesu. Ah. Oh, sampun. Mak, maksudnya yen dia bunuh diri, yen membunuh ya. Di diri. Yen bena bunuh diri di dia nih ban mati aing ban nih. Mungkin carane. Bau. Mana ada bang ban Cina? Bang bunuh diri ki. Menyen aja cing igel nyena. Nah. Ngerti nih, Dora dan ngerti. Yen dia bunuh diri, bunuh diri, cing. Ini bunuh diri. Aw, sedia badane. Ini mana bunuh diri? Jadi bunuh diri. Mencingkan. Ih, bukan ci bunuh diri. Cang kok ngambil nang. Oh, kan sing setia. Mau brengsek mulut ci. Mulut sing uling awal ci sing setia. Adi sing awal seorang ci. 10 tahun grup ni mau menuju, ci paling sing setia. Adi kata gini maksudnya. Dan cang ugan covid, cang 14 hari di rumah sakit. Saja. Hah? Sokir 10 hari. Oh. Covid. Ci sing ngilu covid. Aja. Yang ci seger ke dia, ci sing ngilu nak covid. Maksud sing setia, ci sing setia. Bunuh diri, bunuh. Covid, covid, juga sing milu covid. Oh, cang covid. Milu lah. Milu. Tuh mara besik. Mara besik. Kenapa, Ben? Bapan cang mati. Bah. Bapan sokir mati. Bah, mati. Bapan ci kok sing. Jelema bangsat, boy. Bangsat. Dia nanang cor ini mati. Setia kawan. Jelema lego, ci, sing tahu nanang setia kawan, oh. Kajian mati di lemau. Itu sama. Apa? Ada, ada. Dia nanang cor dia mati. Ada, ada. Bapak. Ada sing orang mati. Mara orang cing, mana juga saya juga. Ada. Sampun. Ci sing ngerti, bapan sehat suba ngalih. Bener. Suba masih ngalih. Bener. Mun bapan ci engken. Bapak aja sehat? Sehat. Sehat. Segar. Hau. Di guru selantang tua. Keto dari ilmu, nah. Nah, nah, yang ci ngerti ini badan menyamo, ci badan setia. Betul. Yang ci sing lah bapak, ci sing lah bapak, ci sing lah bapak. Bapak aja nanggo bapak, kita naik. Maksudnya? Sing lah bapak, bapak aja nanggo bapak. Yen cang sing lah bapak. Bapak aja nanggo bapak. Yen cang sing lah meme. Meme aja nanggo meme. Yen kurang cing. Sing. Macam sih. Nah, kurang cing lagi. Bah, sing, bah. Tadi dong. Sing. Tadi cing kurang cing piala bergilir kata dia. Mana-mana kurang siapa? Ya, kurang itu adalah sebuah simbol dari kecintaan aku kepada ya. Simbol kecintaan aku pada dia. Omong ci, ibing, nake pes, kurang ci, ada sing bang dia. Omong kecintaan aku sama dia. Mencapai segala apa bangsa menjadi bungut bangsa ini. Man biasa. Kurang cana. Enggak. Bisnis jani. Bisnis dia. Bisnis jual elektronik. Wah. Ada AC. Benar elektronik, AC, radio, TV itu pada wajib kipas. Menjadi nggak sukses. Umah cangé dadi losmen. Wah, hebat. Nih, baru jangan demen. Hebat nih kan. Ngelah losmen, Ki. Maksudnya? Kuliah ada elektronik ngelah losmen kan hebat. Losmen. Bener mah gedé. Apa sih misi losmen? Hah, maksudnya? Mana ada elektronik? Maksudnya? Elektronik di umah ada apa? Dispenser jumah, Magic Com jumah, gue nasi maru ada apa tuh? Ani beli man bija gue di udah. Terakhir kulkas yang ada apa? Wah, ini ada. Pusing banget tuh ada apa kulkasnya maru beli tuh. Langsung engken ada apa nih kulkas rusak. Tadi rusak. Apa celepang main nyem gitu. Ada. Dia nak kulkas. Kulkas. Ada di mana sih? Jadi Igal apa, Ci? Igal lah bagian kapan? Eh, ci nak belatihan, kudang bulan kali ci belatihan. Jangan baru latihan. 6 bulan nih latihan untuk ngegenek. Nye, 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 nye. Gitu, gitu, dong. Nah, nah, suba siap-siap latihan nih. Hah, mulai di bungut apa balik, ya? Ayo, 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 ayo. Nunas celeng ring penebeh Banjar Ting, ya. Inggih, Bu. Payu memang nyilih gigi. Yo, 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 yo. Oh, Bu. Ada request malu. Dia nak ngaji aja jero mangku, Bu. Tapi yang kene, Bu, nggak tersinggung, Bu. Payu mang nyilih gigi. Nak, nak, ampura, gigi ragana kengken. Oh. Loh, berjak sing nawang. Kuda yusane mangkin, Bu. Kuda yusane mangkin. Oh, meyapan. 60, mancan 70, bo bubuk nanjak gigi. Gigi satu. Ngelodan, ngelodan engken. Ngalap duren. Itu. Ci, orta. Nggih, nggih. Eh, Ci, yo mari cocok, orta Ci sing cocok, orta aja ibu-ibu. Untu sampun longo, yusa 60. Ampun lah tunangan. Niki. Oh, nika. Kamu pacaran. Kagelangan kenyang-kenyang ya. Ternyata yang penting gigi tunangné kandun kuat. Kandun? Ada. Pasti suka main lato-lato. Sik, lato-lato, kandun kok, sik. Tapi warnanya biru, napi coklat. Ya, gaul cebut. Nah, menang, menang. Ampun, nyelah gigi, ben, nggih. Ketah, ketah. Nggih, titiang nunas ring Sekegong Merdu Kumara. Merdu Kumara. Apa, Dan? Ada, ada. Napi, Dan? Sekegong? Dah? Hah? Ayo, dah. Apa? Cendekiawan. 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 Cendekiawan adalah salah satu grup gamelan yang ada di sini. Cendekiawan itu ketua. LPD seluruh Bali. Cendekiawan itu iya, no. Kecerdasan. Kecerdasan. Pada bayar. Generasi-generasi yang cerdas. Cerdas luar biasa. Ayo, di dalam Nunas, ring Sekegong Cendekiawan. Mari kita. Menendang Gamelan pang ten cara gending tiang né mara. Enak bukan enak. Gamelan kucit né. Bukan enak gamelan sih. Mana sengket, sengket. Nak gamelan. Ya ceru, reru, reru. Oh, mirip, mirip. Gamelan bermain tempo. Wah, medap-dapang mesukir. Ngecil yang ngebuang. Minggir, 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 mobil teko. Bapak nana mobil. Bangunan, bangunan. Oh, ada mobil, ada mobil. Mobil lewat. Bangunan. Wah, tuang. Ngerangkep iki. Enak pada lewat tuh. Diam, jangan lanjutkan karena ada motor lewat. Motor, mobil. Ya. Apa beda mobil dan motor? Motor. Motor roda empat lewat. Jangan mobil lah. Halo, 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 halo nih. Iya, halo, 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 halo. Eh, anu buka gede, buka gede nih. Nih, nih, nih. Cokore, cokore, selamat. Cokore melah. Nyen ilang jadi gini besik kan. Uling batis lemu dari batis bebek nyen. Malinge, malinge. Yen ada mobil teka balik, Kang. Aduh. Ayu anonaning pariada. Aduh. Kang suba macelana. Nak basar. Anonaning pariada. Engke, engke, modalnya engke, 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 engke. Aduh. Aduh. Ayu anonaning pariada. Aduh, anginnya barat dingin saja. Aduh. Dingin pesan awak tiange ngater. Ujan bales mau gerudukan. Eh, dongkang pada girang gitu bunga. Eh, iya, dongkang. Gendeng, di apa dong? Nah, di apa dong? Tuh, pengarjan ada. Iya, apa nane kene? Sisian. Calon arang. Calon arang. Tahu. Engken. Yen itu timpale mata gede. Aneh, aneh gitu. Wadah. Yik, yik. Rumah aja ada kene ben buane kremasi langsung. Rumah cang ada ane ngetarang payu mati. Cuma ane kita ane ningehang akhirnya beli ama genep jak keluarga. Maksudnya apa? Sugih ya. Beli apa? Wadah lembu. Cuma cang sing ada kene. Tadi gitu. Sing ada masalah sing. Di sini. Mana pusat rada ada. Mana kengkene yen suwada. Nyen ngrenang to. Nyen. Apa kena yang ngomong? Maksudnya, Jen? Ada, Cang. Ada, Cang. Ijo. Kesulang. Kemudian? Cang mau kremasi gitu. Cing, aja pada kita, Cing, ngomong. Nah, mata kita. Frustasi, Cang, ngomong aja. Cang, aja frustasi. Ngomong. Eh, bes lemo belog aja di lemo belajar, mati di lemo. Ngomong. Eh, yen ada idup uling bidan, nanang ci bocor, nanang ci ngasuh ci. Yang kene idup jadi lemo belog, cang dua dan. Cang nomor dua, cang. Cang belog. Belog. Ci belog. Belog, belog, belog. Belog, ci, ci belog. Siapa orang ini ci melengah, ci? Ci lengah, ci belog. Cang dua. Cang kena nih. Kena. Men mangku istri cang iki. Becik. Oh, berarti cang lengah. Ci lengah. Blok, cang dua. Eh, yang ciri-ciri nak dua tu ke? Eh, apa jeneng deh? Oh. Cok, cok. Jeneng blok, lengah. Nah, nah, saja. Ingat. Jangan bekerja di cang blok. Cang lengah. Oh, mari kita membuat persatuan yang namanya lengah blok. Yuk, sama-sama. Ya, boleh. Ya, cing jauh. Boleh. Ya, udah, cing, mulai nih. Enggak, nih. Menjadi aja dini. Dua ci aja dini. Sing berdua. Eh, saya masalah, cang didian, cang didian, cang nang bendas. Cang milu di mobil cié. Engkén? Cang milu di mobil cié, cang mulih. Engkén, engkén. Udah milu di mobil ya, nih. Muka kau berdua. Sing itu maksud dua nilai ini jadi mobil, eh. Milu di mobil nak belog, milu belog ya. Berarti ya cika mulih. Dua di mobil aja, eh. Dua ci apa mulih? Aja mulih dua ci. Ciri-ciri muan dua kan kita. Muan ci tekakin mulih. Sing. Sing apa sing kan? Lele, lele. Ayo, ayo. Engkén. Hah? Cang belog mulih. Bukan. Eh, ci. Cang, cang, cang milu. Cok, cing. Mau mulih man ci mau. Eh, ci belog. Cang belog. Buat persatuan. Belog, belog. Belog. Iya. Di kau ci ni. Iya, iya, iya. Eh, lengah, lengah ci, yo, lengah ya ci, belog ya, cang. Nah. Dah, dah, yo. Weh. Inggih. Mobilnya yo lah. Oh, iya, lu cang mulih dia. Si orang. Bener, iya lah, mobil cang mulih, kan? Hah? Cang lengah, kan? Muan, muan nak lengah, nak. Si, kene, kene. Begitu? Si lengah. Cang lengah. Kita buat persatuan. Lengah, lengah. Ayo, ayo, ayo. Tuh, macam. Weh, weh. Tuh, tuh. Hah? Tuh, sing, eh, sing mau belog, sing, tuh. Cang lengah ya, dua. Eh, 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 eh. Nah, mulih. Mobil kunci apa? Mobil cang apa, tapi kuncinya iya apa? Mana mulih? Dia, dia mau kunci. Kita, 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 kita. Wah, cuma lengah, cuma sengkokan. Orang ke belog lengah. Ajan onyo sing nak ulian belog tu sing ngelah guna, onyo sing nak duweg tu ngelah guna, i belog aja i duweg tu nak ada guna masing-masing sesuai dengan tugas dan fungsinya. Pang sing ada kenyataan gitu mau. Ci belog cang duweg, ci lengeh cang duweg, onyo kenapa Ida Betara menciptakan semua itu dengan berbagai variasi? Karena cang sing ngerti kenapa Betara itu begitu. Saya lihat nama. Kenapa ada belog? Karena ada duweg. Kenapa ada duweg? Karena lengah. Makanya terjadilah lengah belog. Duweg ini jauh. Ih, cuma kenapa? Lengah. Ini dia, ini. Ini lengah sebenarnya. Cang. Kok lengah? Belog. Duweg. Ini ngai tuh. Ini ngai. Ibu dia, dia. Ada gitu? Mana orang ci, ci kan ci. Lengah, belog, duweg. Ci, ci. Ci, benar. Cang, iyo. Berarti? Duweg, belog, belog. Lengeh. Cang, ci, iyo. Berarti cang, duweg. Sing, cang, cang aja ci. Duweg aja belog, iyo lengeh. Oh, berarti ci, ci belog. Cang, duweg deh. Itu maksudnya? Kunci, belog. Sing, cang, ci, iyo. Kenapa? Cang duweg nih. Kenapa? Ci, ci belog. Kenapa? Iyo lengeh. Kan cang aja ci. Cang duweg, ci belog. Apa? Yo lengeh. Nah, jadi kan, kan ci belog. Cang lengeh. Yo ané lengeh. Yo lengeh. Yo nyén. Yo. Cang kan duweg. Sing, ci. Ini ci, ini ci usan. Ci kembali kan. Ci belog, bang cang duweg. Sing. Cang duweg. Benar. Ci belog. Benar. Yo lengeh. Tahu, Bo? Ada deh. Ci, ci, ci belog. Cang duweg. Berarti kan iya dia lengeh. Nah. Yo nyén. Iya. Ci. Wah, ini ci ini. Ci, ini ci ini. Coba ci itu, Neng. Oh. Oh, nyén ci, iya. Coba ci itu. Nah, ci itu. Yo. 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 Yo, itu. Nah, cang kamu. Oh, ini cang. Adi cang. Yo kamu. Oh, iya kamu nah. Nah, jadi ganti itu yo ngo. Aku ya. Aku, aku, kamu, dia. Aku pintar, kamu lengeh. Dia belog. Berarti yang belog itu adalah dia, yang pintar itu adalah aku. Aku, ini aku nih. Ini aku. Yo nawang sing. Iya, iya. Yo. Ci. Tapi ci ini ci usan. Nah, ngelah cai ini. Nah, nah. Kir. Ada kir kan itu tukang parkir di mana? Kir. Sokir, belog, oh. Tompel duweg, sengap lengeh. Oh, benar itu? Nah. Tuh, Bu. Manci jajangnya ya, Bu? Sing milu ya. Oh, berarti yang berarti itu cicang, aku dia ditinggalkan. Iya. Jangan membawa sifat keakuan. Jang. Jang. Itu maksudnya. Jangan itu bawa dia kelengan, karena nanti banyak air, kamu akan len-lenan. Hubungan, Cok. Lengah. Lengah. Apa maksud ci ngomong? Melengah. Yén ciri-ciri gumi Gerupuk kéné. Soléh-soléh jelemané. Ci sing nawang apa, ci? Iya. Ci ngomong ke orang ci sing hubungan gumi, ci. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Uli kaot, uli kelod, saji. Kaot. Kaot. Kaot apa kelod? Kaot apa kelod maksudnya? Kaot tadi nih. Uli kelod kan? Uli kelod. Uli kelod. Uli kelod, uli bakas. Hah? Bola bakas ada pemenang. Surga ada bumbungan. Ada B ditu gedé. Gedé apa? Nyalian. Nyalian ada. Kan ini lantas Tohpati. Bener ya, kan? Tuh, Bapak, Gerupuk gumi ci. Gerupuk ya, kan? Sepi sih adanya. Oh, cang liwat kalau baru ci aspal katos. Ajan sepi, sing adanya. Tadi gitu. Gumi Gerupuk. Ané mati-mati bo sing adanya ramah-ramah gitu. Bidan kan ané mati-mati itu biasa jero umah cangé kan mati. Oh. Bidan uga ajak-ajak SMA bareng bidan ya. Gitu dong. Biasa ajak ngoto biasa ini mati ke dengokin metakon sih. Apa kan masalahnya, ada masalah kue apa kan ya aku. Ci lemah stres nih yo. Eh, lengah. Ci lemah bawa orang gitu pernah mati tuh. Halo. Pernah mati, saya tidak masalah. Kenapa orang itu mati? Karena dia sudah tidak bernapas dan Ida Sang Hyang Atma sudah melarikan diri dari badan kodok. Makanya terjadilah kematian itu. Oh, iya, satu. Kena ci menjelaskan apa? Weh, ini, ya, kenapa orang mati? Kenapa? Karena sudah tidak bernapas. Karena tidak bernapas, maka Ida Sang Hyang Atma melarikan diri. Kenapa saya melarikan diri? Karena tidak bernapas. Coba kamu bernapas, berarti kamu masih hidup. Nah, coba tahan napas ya. Oh, sing cang bernapas tadi nu hidup. Nah, coba pikir kira-kira dari itu. Ci keur menyelesaikan masalah apa kayak masalah? Masalah, Ci. Benar, aku gumi Gerupuk mati. Gumi Gerupuk apa ngawenan? Apa ngawenan? Ulian ané madan Desti. Benar. Anggala raga hidup di gumi deng ngawak-ngawak ngundang ané madan liak. Tuh. Karena kesujatiané kéngkén. Sing ada liak ané beli. Liak wenang ada di gumi, apa ada penenget gumi. Saja. Ané perlu, ané madan anggon satru, cén. Apa? Ané madan Desti. Desti. Nyén nguruk pengliakan, yén bo misi kenehné ané madan memedih. Memedih. Banuan misi kenehné madan dendam. Dendam. Misi kenehné madan iri ati. Iri ati. Ditu liak nyuti rupa dadi ané madan Desti. Yén liak ané paling keras sing liak di pisaga. Liak apa? Liak di awak. Oh, di awak. Oh, angel nam lajeng pengliakan né madan mudang madeng kan. Maksudnya? Ané mi pang dadi bengu, ané bengu pang dadi mi. Tapi kurang cang liak jumah tuh. Tadi gitu. Mudang madeng bin lagi bedur, bin lagi beden. Tuh sing liak tuh. Tuh main lato-lato dah. Nu mudang madeng ya orang sih kurang cang. Maksudnya mudang madeng kena. Oh, kena tuh. Anggal mesti jadiané nyén dadi wenang madan pengliakan. Pengliakan. Nak bo bisa madeng kena ke cici sebenarnya bo melajah pengliakan. Oh, gitu. Anggal ditu nang orang nyolek-nyolek tain belek. Tuh, tuh bo belajar tain belek tuh pengit. Pengit. Buané bengu. Bengu. Kéngkén carané ngadak bang tuh buané mi. Coba ci pikir. Tain belek tuh pengit, buané bengu. Ah. Dia ada tain belek pengit, buané bengu. Sing gitu, cuma cangé belek sing metai. Hah? Cuma cang sing belek metai. Yén metai. Ci, gak dua orang metai santai. Eh, cuma cang tain belek ada. Ada belek, tadi bisa ada belek ada nih. Karena siap cang ada si belek. Oh, ngadi tain belek bisa bengu dan pengit bang ada nih. Kéngkén carané? Oh, buat ané madeng kena. Oh, gitu. Anggal tepuk ci lemo pang kéngkén ci tepuk ento dedarang. Dedarang. Anggal di kalana bisa ngliak, mara bisa ngliak, eh. Ah. Tepuk nak cenik, ditu gining. Oh, gitu. Riastu nyén cucu, riastu nyén panak. Ah. Yén bo tis né dot né madan nadah. Nadah ya gitu. Kurang cang bisa ngeliak gitu. Masa? Cang pules-pules lalu gitu. Masa? Mah, oh, punya. Apa mau? Lato-lato. Cicik kepola. Nah, anggala jero jadi do ngawak-ngawak do aja wero. Saja. Do mapi-mapi mapan apa? Apa? Pang sing pelih ngundang. Saja. Liak ané patutné cara anu nundun macan medem. Saja. Ané patut sing kedundun, kedundun, ané patutné medundun nengil. Oh. Anggala jero jadi waspada. Waspada. Nyama beliau mati. Mati. Do ci ngawak-ngawak. Saja. Jadi lan tangkilan dané Gusti Patih. Oh, gitu. Hei, lan Gusti Patih tangkilan. Lan, ayo, ayo, berangkat. Gusti Patih. Majalan apa lu? Majalan. Majalan, majalan.